kiphil phaikha tini ni salo, mare kiching tongthok lainai tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phaikha tini ni salo, mare kiching tongthok lainai tini ni salo. Tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai, ho, ho, tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai, tring, ho, ho, tring. Taklai 2024 December 21 tarik chini tring, bisi kwtal tring no palainani bagwi chini Kendraisora DC ni wngwi chwng samung khlai tonglaio, yang state rok tei joto rok samung khlailai tonglaio. Tini bai khe salbrwi kakha samung khaimani, tabuk paisuya painai, tini bising complete wngnai. Ani bagwi chini joto samung khainai rok o jaga khlai tongo. Chini Kendraisora joto tring committee rok kha thansa, kha baksa khlaiwi o tring no songchai tongo. Omo bo thaio tring kaijaknai khe? Obo wngkha Jampuijala BC Kendraisora Koyasomani o. Rwchapmung mwsamung rok le sab sab phainai o jaga? O jaga chini chief guest ni phai sokphainai chini o 12 Takarjala ni MLA chini sir Biswajit Koloi, tai phai sokphainai chini YTF ni president chini sir Suraj, borok phai, tai zonal vice chairman district, tai joto chini o Kendraisora ni jara retire person rok borok bahai phai sokphainai, tai joto okra chakra manyo goni bekti borok oro phai sokphainai o tring no palainani bagwi. Ani bagwi chwng borokno bo jotono already khaijak. Chini khna chati kwthar mwthang mwswngwi borok obno udbodhon khai rwkha. Lukurokno tang kok kwcharna muchung hachalogo guri naiyawi gana o tring rok kai wngkha ba gana naiphinai bai tang kok kwcharna muchung lukurokno. Belai hambai proshno swngkha, karon chwng yang yang bisi hachalo thangyawi chini o je Koyasomani Kendraisora BC ni tring o phaiwi jotono phainani bagwi chwng mela committee theke jotono kobong hojong. Rwchapnai rok le sab sab phainai Tripura hasteni? Chini oro rwchapnai bodol tongo, phainai Twima Music Bodol, Tripura, tai Narayan Soti Jamatia, tai Shambhu Jamatia, Rekha Debbarma, Phesma Jamatia, Ganga Debbarma, Anjana Debbarma. Norok taklai tring first kainai na semno boda kai tring tring? Chwng taklai no first chini tring chwng oro songchak. Gini sini. Tring oro tai bwsanai kwrwng. Mathia bodol group, borok phai mwsa phainai. Tai chini khela dula tongo, tai chwng bwrwichwk borokno ri bangnai. Ani bagwi joto o amchaini bwrwichwk borokno bo kobogo. Chini sotik jora o sotik somoyo phaiwi chini o chwng ri bangmano naphainani bagwi chwng jotono no kobogo.